Pheej Huam Channel. Kuv lub npe hu ua Paj Tshiab xeem Muas. Kuv muaj lus zoo siab ntau. Hnub no kuv yuav los hais ib zaj dab neeg luv luv pub rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem. Nyob rau saum huab saum cua tau ntev ntev lawm, kuv tsis tau los ntsib nej, vim yog kuv muaj txoj kev kawm thiab kuv thiaj tsis muaj sij hawm los nrog nej sawv daws tham pem ua si. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj muaj ib lub caij nyoog me me coj los nrog nej tham lus ua si xwb. Txawm zoo li cas los thov nej zam lub txim pub kuv thiab nawb. Kuv zaj me dab neeg no muaj lub npe hais tias tshaw nyiaj kub ntau ua rau qhov muag dig taus. Yog li ntawd, peb sawv daws mus mloog ua ke seb yuav muaj txoj kev lom zem npaum li cas. Yav ntuj puag thaum ub, txawm muaj ib tug tub ntsuag, nws txom txom nyem tas zog. Nws ua zaj twg los nws tsis muaj nyiaj, cog qoob cog loog los tsis txaus noj, khwv npaum li cas tsis muaj hnav. Nws thiaj xav hais tias, eb, cas kuv txom nyem ua luaj ne, cia kuv sim mus nram lub zos Nplog ntawd seb lawv puas muaj os muag es kuv yuav coj los tu, seb puas txawj nteg qe kom tau qe los noj thiab muag yuav nyiaj. Cas lub neej no yuav txom nyem tag npaum, tag kis kaj ntug xwb, txiv nraug ntsuag ntim su ntsia rau ntawm lub hnab, khuam kiag rau ntawm caj dab, nws thiaj mus ib hnub tsaus ntuj ntais txog rau lub zos Nplog. Nws mus thov tau ib tug phoj xiauj lub chaw so. Hmo ntawd nws hais rau tus phoj xiauj ntawd hais tias, nyob hauv nej lub zos no puas muaj leej twg muag os? Kuv xav yuav coj mus ua noob, seb kuv lub neej puas ho yuav hloov tau ib yam li mab sua. Cas kuv yuav txom nyem ua luaj li. Tus phoj xiauj nws hais rau txiv nraug ntsuag hais tias, o, me tub ntsuag, yeej tsis muaj leej twg yuav kam muag li os, vim hais tias nyias tu txaus nyias siv xwb. Yog koj xav tau tiag, ua li koj muab nyiaj ntau npaum li cas tuaj yuav? Tub ntsuag teb hais tias, kuv tsis muaj li tiag phoj xiauj. Tus phoj xiauj hais tias, yog li ntawd kuv mam coj koj mus ntsib ib tug niam tais poj ntsuam nyob rau sab dej tid, seb nws puas kam pub rau koj xwb lauj. Txiv nraug ntsuag nkawd thiaj li taug ko taw mus. Phoj xiauj hais rau txiv nraug ntsuag hais tias, tus niam tais poj ntsuam no nws tus txiv tuag lawm, tab sis nws yog ib tug neeg nquag nquag, nws yug qaib yug os coob coob heev, nws muaj npuag tsiab nrog luag tej noj txhua txhua xyoo thiab hos. Nws kuj ua neej tsis txom nyem, vim nws yog ib tug neeg muaj hmoo thiab nquag heev. Leej twg vam khom dab tsi los nws yeej kam pab tau tag nrho. Kuv mam pab thov rau koj seb nws puas kam. Txiv nraug ntsuag hais tias, ua li, ua tsaug koj tus ua txiv. Nkawd ob leeg thiaj mus txog ntua rau ntawm niam tais poj ntsuam lub tsev. Phoj xiauj thiaj mus thov niam tais poj ntsuam hais tias, tus me tub ntsuag no nws txom nyem heev, tsis muaj niam muaj txiv muaj cuab muaj yig, nws xav tuaj thov yuav ib tug os ntawm koj coj pais tu ua noob, tab sis nws tsis muaj nyiaj yuav. Nws thov mus yug ua ntej, tsis nplej tsog siav, nws mam li hlais es tuaj them koj. Koj puas yuav kav niam tais poj ntsuam? Niam tais poj ntsuam teb hais tias, tau kawg los mas, kuv tsis muab tus loj loj rau koj nawb, kuv muab ib tug me me no xwb, koj coj mus tu nrhiav rau noj kom loj loj. Thaum twg txawj nthe qe lawm koj mam li tuaj them los tau. Txiv nraug ntsuag zoo zoo siab heev thiaj li tau nqa tus me nyuam os los mus tsev lawm. Tau ob peb hlis xwb tus os loj loj tas zog. Txiv nraug ntsuag rau rau siab pub tus me txhuv me xua, me qos ntoo rau noj txhij txhua, pub zoo yam nkaus li pub tib neeg noj, ua rau tus os nws loj zoo heev. Thaum no txiv nraug ntsuag zoo zoo siab tas zog. Txiv nraug ntsuag thiaj li mus thov zej zog kom cia nrog cov os zej zog nyob kom tau tsuam qe, es seb nws puas tau me nyuam ntxiv kom muaj ntau thiab coob npaum li luag tej, thiaj li txaus muag tau nyiaj los siv yuav ris tsho hnav. Zej zog los kuj kam thiab. Txiv nraug ntsuag tso tus os mus mus ces tsaus ntuj nws kuj txawj los pw nyob hauv lub rooj thiab. Npaj no nws nthe qe lawm lauj. Ua cas thawj thawj zaug txiv nraug ntsuag mus saib pom tus maum os ntiag tau ib lub qe nyiaj qe qub. Txiv nraug ntsuag zoo siab tiag tiag. Txiv nraug ntsuag hais tias, Vuag, zaum no yog npau suav los yog tiag lauj? Ua cas txia li txawm muaj qe nyiaj qe qub, ntshe zaum no yuav siv tsis tag li lauj. Loj luaj li no tsis tau pom dua nyiaj kub ib zaug li. Hauv tus os lub plab no mas ntshe nyiaj thiab kub yuav ntau heev li. Yog kuv muab tus os no tua kiag, phais nws lub plab saib ntshe nyiaj thiab kub yuav ntau heev li lauj. Ha ha, kuv yuav ua neeg nplua nuj lauj. Zaum no txiv nraug ntsuag khaws lub qe nyiaj qe kub coj los cia faus twj ywm lawm. Ib tsam tsaus ntuj tus maum os rov qab los pw lawm, txiv nraug ntsuag thiaj li txiav txim siab muab tus maum os coj los tua phais plab. Ua cas saib hauv lub plab no muaj ib lub qe xwb, tsis pom nyiaj thiab kub ntau ntau li txiv nraug ntsuag lub siab xav. Tau nyiaj kub ntau. Zaum no ces tus maum os tau tuag lawm thiab, me qe nyiaj qe kub los twb tsis tau laib ntau, kom tsim nyog ua neeg ib zaug. Txiv nraug ntsuag txoj kev npau suav mus tsis txog li lub siab ntshaw, vim txiv nraug ntsuag qhov muag dig lawm, xam tsis pom tom ntej. Nws tsuas pom hnub ntawd yog hnub zoo zoo rau nws xwb. Thaum nws pom nyiaj kub lawm, nws tsis nco txog lub neej yav pem suab. Cia tus maum os ntiag qe tau kom ntau ntau nws mam li muag, nws thiaj li yuav muaj nyiaj nplua nuj. Nws muab nws txoj kev khwv nyiaj khwv kub txiav tag nrho. Zaum no ces tag ib sim, tsis muaj ib hnub nws yuav rov qab los zoo li qub ntxiv lawm. Zaj dab neeg no qhia rau peb hais tias xav tau nyiaj kub ntau thaum kawg yog qhov muag dig tau. Yog li ntawd kuv zaj dab neeg tsuas los xaus li no lawm xwb. Peb mam soj qab mloog dua lwm zaj ntxiv. Thov kom nej sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug nej tseem pab txhawb nqa kuv cov dab neeg thiab neej neeg. Ua ntu zus los thiab yav tom ntej, peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaj.